Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan sharing tentang cara menambahkan fitur login di dashboard Node-RED. Langkah pertama, kita harus jalankan CMD dahulu ya. Kita harus generate password. Nah, oh iya, yang dimaksud loginnya itu seperti ini. Jadi ketika kita membuka dashboardnya Node-RED, nah kita ingin memunculkan fitur login seperti ini. Contohnya ini. Nah, nanti akan muncul seperti ini. Ya, tadi habis login langsung muncul dashboardnya dari Node-RED. Langkah pertama, kita harus membuat password yang kita inginkan dahulu. Jalankan CMD, ketik Node-RED, node-red, spasi admin, minus hash, minus pw, kemudian enter. Nah, ketik password yang kita inginkan. Saat kita ketik, tidak akan muncul di command prompt di sini. Kemudian enter. Nah, teks yang di sini silakan di copy. Nah, setelah di copy, langsung masuk ke C, user, kemudian nama PC-nya biasanya, kemudian folder Node-RED. Buka file setting.js ini, saya menggunakan Notepad++. Nah, silakan di uncomment http node out dan http static out, di uncomment. Setelah itu silakan nama usernya dikasih nama apa. Di sini saya kasih nama admin dan copy generate password yang sudah kita bikin tadi. Nah, kalau sudah silakan di save, close. Setelah itu kita close Node-RED-nya dahulu. Kita jalankan Node-RED-nya. Nah, setelah itu kita buka dashboard dari Node-RED. 27.60.ui. Ya. Oh, sebentar. Di sini tadi siapa saya close dahulu. Firefox. 127 garis miring UI. Nah, ketika kita sudah bikin tadi, kita langsung muncul di sini admin dan passwordnya kita ketik login. Nah, akan muncul seperti ini. Oke, sekian tutorial dari Simok Teknologi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.